Республикӑри районсенче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ пулин те ҫӗр ӗҫченӗсен тертленмелли пайтах-ха. Ҫитес акана ҫӗр хатӗрлесе ҫитермелле, выльӑх-чӗрлӗхе хӗл каҫарма меллӗ условисем туса памалла. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрмар районӗнчи аграрисем патӗнче пулса курчӗ. Фермер хуҫалӑхӗнче технологисемпе паллашрӗ. Александр Игнатьев Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Амӑшӗ ялти тухтӑр. Ашшӗ вара нумай ҫул ҫӑкӑр заводӗнче вӑй хунӑ. Ҫамрӑк каччӑ Шупашкарти ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ чухнех фермер пулма ӑнтӑлнӑ. Саша чунӗнче усламҫӑ юнӗ пулнах ҫав. Алла диплом илсен вӑл ял ҫывӑхӗнче ҫӗр тара илет. Кунта, паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗн тӳпи те пысӑк. Александр Игнатьев хуҫалӑхӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитет. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче фермерӑн выльӑх шучӗ ҫеҫ мар, ҫӗр лаптӑкӗ те самай пысӑкланнӑ. Хальлӗхе предприниматель 300 гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул тата курӑк акса хӑварнӑ. Шӗшкӗ авмасӑр мӑйӑр татаймӑн тенӗ ватӑсем. Тӑрӑшни куҫ умӗнче. Фермерӑн малашнехи тӗллевӗсем те пысӑк. Тепӗр ҫул валли эпир ҫӗр пуҫ валли ферма строительствине ӗмӗтленнӗ. Грант илес тетпӗр. Государство 5 миллиона яхӑн парать. Ҫавна илес шухӑшпа эпир проект турӑмӑр. 9 миллион ытлалӑх проект. 5 миллионне илейсессӗн эпир 4 миллионне кредит Россельхозбанкран илсе майлаштарса майӗпен тӳлесе татса малалла ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме шутлатпӑр. Тикеш ялӗнчи фермерсем вара кӑҫал ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курма пуҫланӑ. Германирен илсе килнӗ чаплӑ хӑватлӑ трактор ҫӗр ӗҫченӗн ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Ҫак хуҫалӑхра паянхи кун тепӗр ҫул валли ҫӗр хатӗрлесе хӑвараҫҫӗ, сухаламаҫҫӗ, технологипе, ҫӗнӗ технологипе глубокорыхлитель калатпӑр эпир, австрийский глубокорыхлитель, вӑл ҫур метра чӗрсе пырать, ҫавӑнпа та кӗрхи ҫумӑрсем, ҫурхи юртӑм, шыв нумайтарах пуҫтарӑнса юлса типӗ ҫулла ҫанталӑкра та лайӑх тухӑҫсем илме пулать. Кӑҫал ҫанталӑк типӗ тӑнӑран вӑрмарсем тухӑҫа тӑкаксӑр пуҫтарса кӗртнӗ. Хирте вара трактор сасси кӗрлеме чарӑнман-ха. Ҫӗр шӑнтса лартиччен 200 гектар ҫинчи кукуруза пуҫтарса кӗртмелле. Тата суха ӗҫӗсем юлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши техника вӑйӗ пулӑшнипе юлнӑ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлессе Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ пӗр иккӗленмесӗрех шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Александр Петров.